Ganda, no? Yung kulay ng sombrero. Colorful. Colorful. Happy birthday. Happy ang kulay. Uy, isuot ang Happy sombrero. birthday Sige, to sige. you. Suot na, tig-isa-isa. Tig-isa-isa. Suot na. Suot na. Jimboy, ikaw din ang sombrero, Jimboy, oh. Bigyan nyo kay Jimboy. Happy birthday to you. Litin. Happy birthday to you. Pak, pak, pak. Happy birthday to you. Pak, pak, pak. Happy birthday, happy birthday, Ate Sen. Nakakamulubong na din. Kaya mo, ate, wag mo pakialaman ganyan na talaga. Kayaan mo na yun. Happy birthday, Ate Sen. Okay. Mama Chucho. Happy birthday, Ate Sen. Ikaw. Happy birthday, Ate Sen. Good health, Ate Sen. Stay young, beautiful, and healthy. God bless. Mag-wish ka na, te, kasi mamatay na to. Bilis natin. Ang kanyang cake, guys. Bumaba ka, ah. Puyutan ko na. Uy, nagwi-wish pa nga. Wish. Wait. Ito ang aming birthday girl sa today's video. Saglit. She's a 78 years old. Oh my God. 70, wala pa nga 70. Ganda-ganda. Ang saya-saya. Simple man, no? Simple pero... Hindi simple, busog ako sa buffet natin. bupi, hindi. Dito, talagang colorful ang birthday. Kahit lang hindi Ayun ayusin, na, diba? sombrero. Hindi. Happy birthday. Nag-blow ka na kapon, Happy okay? birthday daw, Ate Sen. Mag-blow. Tingin ka dito. Sabi ni Coco. Coco Chanel. Thank you po. Yeah. Bakit nag-ano? Ay, sino ba?